hujan turun lagi. Sangat deras hujannya sobat.
Saya tunggu hujannya reda dulu sobat.
kita akan menjelajahi dulu sebelum istirahat sobat. Oke guys, sebelum istirahat kita jelajah hutan dulu. Di sana tempat istirahat kita tuh, di lampu putih tuh. Di perjalanan jumpa pohon delima. Kita lihat ada buahnya. Oh ada. Kita petik satu untuk cemilan malam. Masih launya ini ya. Gelapnya sobat. Kita kembali lagi ke area camping kita. Hutan guys, hutan. Kita cari jalan yang bersih. Akhirnya kembali lagi ke tempat camping kita guys. Hujan turun lagi. Deras hujannya lebat. Sangat deras hujannya sobat. Tempat tidur kita karena shelternya kekecilan kita bawa sobat. Udah basah semua. Kita tunggu hujannya reda baru kita istirahat. Ataupun kita golek-golek dulu.
Oke sobat, kita akan istirahat dalam keadaan hujan. Shelter kita bocor karena deras sekali hujannya. Nih.